Kümnest täna siis Harley Davidson ka välja loositakse. Aga nüüd on aeg taas pista käsi siia loosikasti ja teha kellelegi üks mõnus soe kingitus Wildcardsi logoga puhk ja Wildcardsi soe suusamits lähevad loos. Nüüd ma tulen see pausmarnik selle vanaaegsega. Käsi saab kastis, leia ühe kubani. Otsige siit platsi pealt üles. Ja nende käest